Seni öyle çok sevmişim ki bir türlü anlatamıyorum. Anlatamıyorum ki sana olan aşkımı mı yoksa sana olan nefretimi mi? Şimdi dinle beni Selim. Bir zamanlar sen de beni seviyordun. Hem de nasıl biliyor musun? Deliler gibi seviyordun beni. Şimdi ne oldu be Selim? Ne oldu beni bir an böyle bırakıp çekip gittin? Değdi mi? Değdi mi bana bu yaptıkların? Umarım mutlusun. Kılınmadım sana. Sana kırgınım sadece beni onunla sevdiğin için. Sana çok kırgınım. Aslında bu sözümde sana olan nefretimi anlatıyorum işte kız. Bilemezsin. Bilemezsin sana ne kadar nefret doluyum. Birimiz olsaydın zaten çekip gitmezdin. Birimiz olsaydın zaten çekip gitmezdin. Değdi mi be Allahsız? Değdi mi? Değdi mi beni böyle yapayalnız bıraktın? Söylesene. Mutlusun biliyorum. Benden bulamadığın mutluluğu ondan daha iyi buluyorsun. Mutlu ol. Başka hiçbir şey demiyorum sana. Onunla mutlu ol. Sakın olup da karşıma çıkma. Yeminim olsun sana asımam. Asımam bilesin. Bana bu yaptıklarını hiçbir zaman unutmayacağım. Unutmayacağım ki o bu dünyada benden derip helallik isteme. Çünkü sensin. Sensin. Sen beni bu hale koydun. Eminim. Eminim senin bu söylediklerimi iyiyse dinliyorsun.